Ҫак кунсенче пирӗн ӗҫтеш Павел Крысин 90 тултарчӗ. Иртнӗ ӗмӗрӗн 60-мӗш ҫулӗсенче журналистика ҫулӗ ҫине тӑнӑскер чӑваш хаҫат-журналӗн, телевидени-радион ӗҫӗ-хӗлӗпе паян та кӑсӑкланса тӑрать. Ҫамрӑксен ӗҫне хак пама та, хӑйӗн вӑрттӑнлӑхӗсене уҫма та хатӗр ветеран. Тӑхӑр теҫетке урлӑ каҫнӑ пулин те вӑй-халӗ ҫирӗпех-ха Павел Афиногеновичӑн. Халӗ те ҫивӗч тӑнлӑ, кӑмӑлӗпе ырӑ. Пурнӑҫ тӑршшӗпе чылай статья, очерк, публикаци хайланӑ ҫыравҫӑ журналистика ҫулӗ ҫине 1959 ҫулта тӑнӑ. Ҫак ҫул-йӗре вӑл ахальтен суйласа илмен. Мӗншӗн суйласа илнӗ? Тӳрех калап, мӗншӗн тесен чун туртнипе, ҫырас килнипе. Тем ҫинчен те ҫырнӑ. Сӗнтӗрвӑрринчи вӑрман хуҫалӑхӗн техникумӗнчен вӗренсе тухсан фронта кайнӑ. Вӑрҫӑ хирӗнчен нумай орден-медальпе таврӑннӑ. «Коммунизм ялавӗ» хаҫатра ӗҫлеме тытӑннӑ. 1965 ҫулта Павел Афиногеновича Чӑваш автономи республикин телевиденипе радиовещанин патшалӑх комитечӗн тилхепине шанса панӑ. Чылай ҫул журналистсен республикӑри пӗрлешӗвне ертсе пынӑ. Хӑвӑн ӗҫе юратса пурнӑҫламасан ӑнӑҫу пулас ҫук, тет вӑл. Ӗҫ ҫына илем кӳмест пулсассӑн, ӗҫ ӑнӑҫлӑ пулмасть пулсассӑн, пурнӑҫ ӑнӑҫлӑ пулмасть. Ман ҫемье те, арӑм та, ачасем те мана яланах ман ӗҫе ырласа кӗтсе илнӗ нихҫан та хирӗҫлекен пулман. Ҫурҫӗрте таврӑнни те ӗҫрен, тепӗр чухне кунӗпе, эрнипе килте пулманни те арӑма та, ачасене те кӳрентернӗ. Яланах вӗсем мана пулӑшса пынӑ. Павел Крысина сумлӑ юбилейпе саламлама информаци политикин министрӗ Валентина Андреева та ҫитсе килчӗ. Вӑл ӑна чӑваш журналистика аталанӑвӗшӗн тӑрӑшнӑшӑн ӑшшӑн тав турӗ. Татьяна Молокова, Регина Тимофеева, Евгений Анисимов, Республика.